Imi labele hanoin katak imi-nia votu ne'e ema bele sosa ho 20 dolar. Sosa ho 30 dolar. Imi labele hanoin ida-ne'e. Hadeer, defende ita-nia direitu. Tanba la iha ema ida sei defende ita, se ita na'in mak la defende ita-nia an. Imi tenke luta. Ami ajuda imi, ami sira tuur ne'e ajuda, mas imi tenke luta maka'as. Para ita muda situasaun. Hamaran imi-nia matan-been, hamamar imi-nia fuan. Presidente do Partido Libertação Popular, Jenerál Taur Matan Ruak. Ita-nia basa liman maka'as ba momentu ida-ne'e. Tempu no fatin, ami haraik. Boa tarde, Baucau. Imi di'ak ka lae? Barak uitoan. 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 Ya. Uluk-nanain, ha'u lori nia estrutura tomak, delegasaun husi Dili. Agradese ba komisaun organizadora, tanba bele konvida ami mai partisipa iha serimónia ida-ne'e. Ha'u mós lori sira hotu nia naran. Agradese movimentu rua, movimentu Semo Aas, no movimentu Loriku Rezisténsia, ba ita-boot sira-nia desizaun, ita-boot sira-nia inisiativa, ita-boot sira-nia determinasaun atu mai reforsa fileiras PLP nian. Ha'u hanesan prezidente PLP nian, ha'u sente onradu. Primeiru, tanba konfiansa ne'e la'ós nar-naran maka ema fó ba ita. Ita-boot sira fó konfiansa ba ha'u no ha'u-nia partidu, tanba ita-boot sira rekoñese katak biar ho difikuldades ne'ebé, problemas ne'ebé ami iha, ita-boot sira rekoñese katak iha mós buat di'ak ne'ebé ita bele hamutuk atu hadi'a no haboot liután. Segundu, konfiansa ita-boot sira-nian, ami sei la soe ba rai. Ami sei tane aas, foti aas. Hanesan mós uluk, ita terus hamutuk ba buka ukun rasik an. Ohin, ba moris di'ak mós, ita sei la soe malu. Terseiru, ha'u hakarak lori ita hotu nia naran, agradese prezensa koordenadór Fretilin, maun Abraão, ho mana deputada, ho estrutura tomak ne'ebé ohin mai partisipa iha ne'e. Ita-boot sira-nia prezensa ne'e fó korajen nafatin ba ami, atu la'ós de'it hametin servisu ne'ebé ita iha, halo ona iha kotuk, mas ita mós hamutuk projeta ba futuru ita-nia nasaun nian. Tanba ne'e ami agradese boot. Ami hotu ne'ebé ohin sasin ba ita-boot sira-nia tomada de posse, fó parabéns ba ita-boot sira. Ne'e servisu ida todan ba ita-boot sira. I pelo facto tanba ita-boot sira hili, Ne'e hatudu katak ita-boot sira sei tutur, sei lori, sei hasan to'o rohan. Responsabilidade ne'ebé ohin ita-boot sira simu, ne'e la'ós leno ba buat ne'ebé imi halo tiha ona. Mas leno dalan foun ne'ebé imi sei halo iha tempu oin mai. Ita-nia tujuan ida de'it. Ita-nia votu iha 2028 sa'e. Ita hakarak fila fali ba ukun ita-nia rain. Ita iha ona esperiénsia. Ita-boot sira hatene, dezde 2002, bainhira ita restaura ita-nia independénsia, to'o ohin, momentu ida-ne'e, ita iha governu dala sia. Ha'u mak lidera governu dala ualu. Primeiru iha partidu tolu, PLP, CNRT, KHUNTO. Segundu, CNRT sai, ho Fretilin. Mak hamremata mandatu ne'e iha tinan 5 nia laran. Di'ak ka aat, ami hatudu ona ba ita-boot sira saida mak ami bele halo ba ita-nia rain, no ba ita-boot sira. Ohin, ha'u primeira vez iha ha'u-nia vida polítika, dezde ke ha'u sai husi jenerál, mai prezidente tinan 5, mai primeiru-ministru, primeira vez mak ha'u haree iha ha'u-nia rain Baucau, karosa uluk, tutur modo tuir, oan sira drum band tuir, mak ami tuir. Ha'u la haree ida-ne'e iha tempu naruk loos. I primeira vez ha'u haree. Ohin ha'u-nia oan joven deklara an iha ne'ebá, ha'u haree amá sira tuur iha ne'e matan-been suli. La'ós iha ne'e de'it, iha fatin seluk mós. Ha'u hakarak lori ha'u-nia naran, mas ha'u mós lori avó Xanana nia naran. Husu deskulpa ba imi tanba sofrimentu ne'ebé imi simu. Ita hatete dehan governu ida-ne'e halo buat hotu la di'ak, ne'e ita bosok. Mas ita hatete dehan sira halo buat hotu di'ak, ne'e mós ita bosok. I buat ne'ebé la di'ak, ida maka desrespeita imi, inan-aman sira ne'ebé hadau moris iha susar no kiak nia laran, hodi buka moris dudu oan sira ba eskola. La iha ema ida iha Timor ke lakohi dezenvolve sidade Baucau, sidade Dili, ou Timor tomak. Ema hotu hakarak. Maibé forma tratamentu ne'ebé halo ba inan-aman sira, fa'an modo iha estrada, ne'e la justu. Ne'e la loos. Ne'e la di'ak. I ne'e dala barak, sira ne'ebé aplika, implementa, sira mak edukasaun la iha. Sira ko'alia kona-ba dignidade ema nian, mas sira la hatene saida mak dignidade. Ita Timor, buat hotu ita bele perdua, mas kuandu atinje ita-nia dignidade, ita sei la perdua sira. Dignidade mak saida? Respeitu malu. Ó bele riku to'o ne'ebé, ó bele matenek to'o ne'ebé, ó só hetan ami-nia respeitu, se ó hatene respeita ami. Sira hatene katak sira halo sala buat sira hanesan ne'e, avó Nana mak lori todan. Ne'e hanesan ita-nia oan sira nakar. Bá estraga ema nia sasán, bá ofende ema, bá tolok ema. Ema la trata labarik sira. Ema trata inan-aman. Dehan ó-nia inan-aman la hanorin ó. Maibé dala ruma inan-aman hanorin, mas sira la hatene atu implementa. Sira hanoin dehan implementa orden ne'e mak tuku tebe, rasta, soe. La di'ak. Sira la hatene ita sira ne'ebé fo'er, oin aat, ferik, katuas, sira la komprende ita-nia luta. Ita-nia luta ne'e la'ós de'it atu dada bandeira ida, troka bandeira ida, husi fali bandeira ida seluk. Hasai ukun-na'in ida, hatán fali ukun-na'in sira seluk. Hasai malae mutin, hatán fali Timor kulit metan. Mas hahalok hanesan, lae, ita lakohi ida-ne'e. Ita la gosta malae mutin, la'ós tanba sira ema la di'ak, hahalok mak la di'ak. Ita-boot sira rona uluk iha tempu funu ita dehan, ita-nia inimigu la'ós povu Indonézia. Ita-nia inimigu mak rejime Indonézia. Ne'e ita distinge entre ema no nia hahalok, nia maneira halo sasán. Ne'e? I entaun, ha'u espera, ha'u hein, ha'u fiar metin katak imi-nia matan-been sei maran. Iha ema ke solidariza imi. Foin daudauk, iha dirijente PD nian, Doutór Sisto. Nia kuandu mai iha PLP, nia dehan hanesan ne'e: Ha'u mai ho objetivu ida de'it. Imi bele ka lae ajuda ita hamutuk hamoos ita-nia inan-aman sira-nia matan-been, hamamar sira-nia fuan, tanba sira terus iha estrada ninin. Ninia liafuan ne'e todan, hafanu ema hotu. Ha'u ohin haree joven, ha'u-nia alin, ha'u-nia oan joven, ohin ko'alia ne'e. Ha'u dehan ba maun Abraão, ita hanorin sala ita-nia oan sira. Sira sei foin-sa'e, sira aban-bainrua ukun, mas ita hakanek kedas sira-nia fuan agora, ita sei problema iha ita-nia rai. Ne'e? Tanba ne'e, imi labele lakon esperansa. Imi labele lakon fiar. Kuantu mais imi terus, kuantu mais tempu difisil, imi terus. Kuantu mais imi terus, mais esperansa iha para atu manán, atu muda, para fila loron ida aban di'ak liu fali loron ida agora. I xave, segredu, maka imi-nia votu. La'ós naran-naran, mak Kongresu PLP foin daudauk, ha'u haruka hili liafuan ida, hamutuk salva Timor. Tanba ha'u hatene katak ita sei iha problema. I problema seidauk hotu. Kada vez aumenta, aumenta. Ita-boot sira hatene, situasaun hotu-hotu, ita kompara hanesan fisur. Fisur kuandu nia bubu, nia bubu, se ita la jere, nia bele rahun. Nia nakfera. Iha dalan rua de'it. Ou ita halo nia labele bubu para nakfera, ou entaun ita halo husik nia para nakfera. I ita lakohi ke fisur nakfera. Ita hakarak jere, ita hakarak tau ai-moruk. Tanba ita iha dalan rua de'it. Ida, evita atu akontese. bolu dehan preventivu. Ne'e hanesan moras karik ita kuidadu an para labele moras. Ida seluk, ita lalika kuidadu ita-nia an. Moras tiha maka ita bá buka ai-moruk. Rua ne'e ita tenke hili ida. I ha'u-nia hanoin, ita hotu-hotu hili ida prevene. Atu labele sai grave. Situasaun hotu-hotu, liuliu situasaun sosiál, normalmente nia dezenvolve iha tahap tolu. Ida, haat, ida, ema kontente. Ema hotu-hotu hakmatek. Ema hotu-hotu senang, eh? Bahasa dehan senang. Eh? Ida seluk dehan la kontente. Insatisfasaun. Ida seluk insatisfasaun ne'e hanesan ida agora. Mas tama fali ba ida dehan frustrasaun. Kuandu tama ida frustrasaun, nia tuir ne'e ba ida violénsia. Tahap haat ne'e ita tenke jere. I ha'u espera katak ita la ba ida frustrasaun, no ita la ba ida violénsia. Ita to'o de'it ida klaran, sei tumbu fila fali mai. Ne'ebé, amá ho apá sira, ha'u iha fatin-fatin, ha'u dehan, foho ne'e bele boot, mas nia la taka loron nia naroman. Taka iha minutu balu de'it. Taka iha tempu balu de'it. Mas nia la taka permanente, la taka tetap. Ne'e? Ne'ebé, labele lakon harapan, labele lakon esperansa. Obrigadu ba imi-nia luta, imi-nia vontade atu kontribui ba mudansa. I dalan di'ak ba mudansa ne'e mai husi imi-nia votu. Imi labele hanoin katak imi-nia votu ne'e ema bele sosa ho 20 dolar. Sosa ho 30 dolar. Imi labele hanoin ida-ne'e. Se ida-ne'e bele karik, Timor la ukun an. Tanba iha 99, imi tuur ba independénsia. Tanba ne'e mak ita iha independénsia. Iha momentu ne'ebá mak imi la tuur ba independénsia, ita ohin ne'e autonomia, ne'e? Entaun, ne'e signifika saida? Signifika imi-nia votu ne'e importante. Tanba ne'e ita-boot sira bá hatete, bá fahe informasaun ida-ne'e ba ita-nia inan-aman sira. Katak votu ne'e importante tebes. Se ita vota sala, ita terus liu tinan 5. Ita-boot sira haree. Situasaun ne'ebé ohin akontese iha ita Baucau, iha Dili, no iha fatin-fatin. Nia inspira, nia motiva, nia dudu ita, nia obriga ita para ita luta ba mudansa. Ne'ebé ha'u agradese barak ba ita-boot sira, ba imi-nia konfiansa no imi-nia kontribuisaun. Ha'u bere iha Suai ha'u dehan, 2028, ita manán, ita la halo eviksaun, la duni ema tun-sa'e. Hanesan ida ne'ebé agora akontese. Dala ruma, Dala ruma ema dehan hanesan ne'e, Matan Ruak bosok, Matan Ruak mehi. Uluk ita luta ba ukun-an mós barak ko'alia ida-ne'e. Ne'e ita bosok, ita mehi. Ne'e? Entaun ita luta para hatudu nafatin ba sira katak buat ne'ebé sira ko'alia la loos. Iha forma rua. Ida, kria uluk kondisaun antes muda ita, antes muda imi. Ida seluk, duni imi, hanesan agora daudaun ne'e. Ida duni de'it, ne'e fasil liu, gampang liu. Entaun sira hili ida gampang ne'e, duni imi. Mas sira la hatene, kada loron ke sira duni, sira aumenta deskontentamentu iha povu nia leet. Animál ita duni dala ida, dala rua nia tata fali ita. Imposivel ita duni ema hanesan animál. Ne'ebé, obrigadu barak ba imi-nia prezensa. Liuliu apá sira ne'ebé dudu karosa. Amá sira ohin tula modo mai ne'e, tutur modo mai ne'e. Imi halo buat ida furak, imi espresa imi-nia sentimentu deskontentamentu ba líder sira. Independentemente se husi partidu ne'ebé de'it, dehan ami la gosta imi trata ami hanesan ne'e. I se ita-boot sira haree, ita iha Baucau ne'e sé mak la fa'an modo. Família la fa'an modo ne'e, ha'u hanoin ida ka rua de'it karik. Dala ruma la iha tan karik. Hotu-hotu fa'an modo maka oan sira ohin matenek. S1, S2, S3. Hotu-hotu. Tanba saida? Tanba ita la iha alternativa. Ita-nia oan sira matenek, servisu la iha. Ita inan-aman bá buka moris duni ita. Entaun ida ne'ebé mak di'ak loos? Ita tuur hotu de'it hein de'it Estadu ka ita tenke servisu? Ita tenke fila liman. Ne'e? Ne'ebé, obrigadu ba imi-nia korajen. Imi fó ezemplu boot ida ba mundu. Liuliu ba partidu hotu-hotu ne'ebé iha ambisaun, iha mehi atu ukun Timor. Para bele valoriza ita-boot sira-nia servisu. Valoriza ita-boot sira-nia sakrifísiu. Valoriza ita-boot sira-nia dedikasaun atu haburas, haboot ita-boot sira-nia família. Ikus, ha'u fó lia-menon ida de'it. Hasa'e ita-nia votu iha 2028. Bele ka lae? Bele ka lae? Ha'u fiar. Uluk, PLP iha Baucau. 18.000. Ami fó tiha 200 dólar, sesta bázika, veteranu, 03, 4 a 7, imi kastigu tiha ami. Tun tiha ba hira? 9.000. Imi kastigu. Ha'u hanoin, imi mós sala, ami mós sala. Mas imi mak sala liu. Tanba ne'e, imi haree, imi haree, iha tempu ne'ebé imi lakon, iha tempu ne'e ita hotu lakon. Imi haree, Maun Lú bá tiha ona. Maun Lú bá tiha ona. Nia moris imi la aproveita nia. Nia bá tiha ona. Imi hanoin dehan ami moris tetap, lae ida. Lae ida. Kada tinan aumenta, ita-nia tempu menus. Se ita la aproveita tempu, ita lakon ita-nia tempu. Imi lakon tiha ona. Tinan 5. Lakon tiha ona. Tanba ne'e ita agora tenke bersatu hamutuk. Para ita prepara an ba 2028. Ha'u haree iha figura ida. Ema kesi busa rua. Bele barak ita kompara partidu sira bele barak. Mas busa rua. Tali iha ida-ne'e kakorok, ba kesi tan ida seluk. Depois tau na'an manu iha sorin, tau tan ida sorin. Sira na'in-rua dada malu. Sira na'in-rua forsa hanesan dada malu, dada malu, iis to'o kotu de'it, la to'o na'an ne'ebá, la to'o ida ne'ebá. Iha ida hanoin kona dehan lae. Ita na'in-rua bá hamutuk han tiha ida ne'ebá, mak fila fali mai han tan ida-ne'e. Rua ne'e imi hili ida ne'ebé? Dada malu ka, han tiha ida mak han fali ida? Han tiha ida mak han fali ida, gampang. Tanba saida mak imi dada malu tan saida? Eh? Gampang. Eh? Imi haree, ita dada malu. Hanoin hanesan, mas dada fali malu. Ida ne'ebá bá la mai, ida ne'e mai la mai. Iis to'o kotu tan. Entaun, ya lae. Ita bá uluk han tiha lai. Ne'ebé ita agora hanesan ne'e, ita la hamutuk. Ne'ebé obrigadu barak. Labele haluha. Bá hatete ba sira uma. Avó Taur dehan ita hamriik hotu. Hamaran ita-nia amá sira-nia matan-been. Hamamar sira-nia fuan. Liuliu sira ne'ebé duni tun sa'e iha estrada ninian. Iha bazár, iha fatin-fatin. La'ós Baucau de'it, iha Timor laran tomak. Mas dala ida tan ha'u husu imi, imi labele fó sala ba avó. Avó Nana. Fó sala ba nia liman-ain sira be la, sira mak la hatene. Avó la hatete mai baku imi. Tebe imi-nia modo. Soe imi-nia modo. Avó la hatete. Mas sira mak halo. Amá hirus loos ona, la iha buat ida. La iha buat ida. Mezmu avó la halo, mas hanesan aman, pasti avó simu. Pasti avó simu. Ne'ebé, obrigadu barak ba ita-boot sira hotu, i parabéns dala ida tan ba nair ne'ebé ohin toma pose, matebian sira, saudozu nia klamar, ita-nia erói sira-nia klamar, mártir sira-nia klamar. Maromak tulun imi, fó kbiit ba imi, fó forsa ba imi, para imi haklaken lia-loos ba sira. Dehan hadeer, defende ita-nia direitu. Tanba la iha ema ida sei defende ita, se ita na'in mak la defende ita-nia an. Imi tenke luta. Ami ajuda imi, ami sira tuur ne'e ajuda, mas imi tenke luta maka'as. para ita muda situasaun. Hamar imi-nia matan-been, hamamar imi-nia fuan. Obrigadu barak.